Angajoqqaat sinerissameersut Qaqortumi annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani Ivaaqqamiittuutitaqartut suli toqqissisimanngillat. Sulisullu naammattut sulisorineqarnissaat Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmut piumasaqaatigaat. Uagut takoreerparput meerartagut qanoq sinaakkutaqartut. Sulisut arpapput. Sulisut ulapipput. Inuugujoq, pingasunngornermi novembarip 16-ianni Qanorooq. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma takussutissaqartitsissaagut, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni illuatungiliuttut tatiginnikkunnaarnerannut tunngasoq saqqummiuteqqaassavarput imaluunniit sammisaqarfigeqqaassavarput. Tassa Campus Kujallermi aningaasaliissutissatut missingersuutigineqartunit millionilikkaannik sippuisimaneq pissutigalugu Inatsisartuni illuatungiliuttut ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisumut Peter P. Olsenimut tatiginnikkunnaarlutik Inatsisartut ataatsimiinneranni ippassaq nalunaaruteqarput. Inatsisit malinneqassasut kisianni maani nammineq atorunnaarsittaarlugit taanna ileqqussaanngilaq. Illuatungiliuttummi Demokraatit Atassut Nalerarlu isumaqarput Peter P. Olsen Qaqortumi Campus Kujallermut aningaasaliissutigineqartussatut missingersuutigineqartunit amerlavallaartunik aningaasaliisimanermut akisussaasuusoq. 2020-mi 2021-milu millionilikkuutaanik qaangiisimasut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaani tamanna allaqqavoq. Kukkunersiuinermik ataatsimiititaliap isumaliutissiissutaa atuaraanni kialluunniit qularutigisinnaanngilaa ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq naalakkersuisutut akisussaaffinik eqqortissimanngikkaa. Uani takusinnaasatsitut Campus Kujallermi 2020-mi aningaasat 16,8 millioner koruunit atugassat sipporlugit 22,5 millioner koruunit atorneqarsimasut. 2021-milu aningaasat 16,8 millionit koruunit atugassat sipporlugit 21,4 millioner koruunit atorneqarsimallutik. Taanna pakatsinartorujussuuvoq. Illuatungiliuttut tamanna tunngavigalugu ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisumut tatiginnikkunnaarput. Akuersissuteqanngitsumik taama atsigisumik atuineq attanneqarsinnaanngilaq kimilluunniit politikerimut. Atassut tatiginnikkunnaarnerminnut ima tunngavilersuipput. Naalakkersuisut pisussaaffigivaat aningaasanik atuivallaartoqarsimappat siulliulluni iliuuseqartussaavoq. Akisussaaffeqarnini malillugu oqarnilu uani eqqunngitsumik pisoqarsimavoq iliuuseqartariaqarpugut, imaanngitsoq Inatsisartut oqariartussat sooq naalakkersuisut iliuuseqannginnaviuk uani. Taamaammat Inatsisartut ippassaq ataatsimiinneranni illuatungiliuttut partiit pingasut imatut saqqummiussaqarput. Demokraatit, Naleraq aammalu Atassutip pisariaqartutut qulaani pineqartut tunuliaqutaralugit siunnersuuteqartariaqartugut ullormut oqaluuserisassani ikaarsaariarnermut tulliuttumut, ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq peqquteqartumik tatiginnikkunnaarnermik takutitsissalluta. Inatsisartunili ataatsimiinnerup akunnerup affaanik sivisutigisumik unikkallaqqareernerata kingorna naalakkersuisooqatigiit sinnerlugit Inuit Ataqatigiinnit illuatungiliuttut tatiginnikkunnaarnerat ima akissuteqarfigaat. Inuit Ataqatigiit aamma Siumut siunnersuuteqarput Inatsisartunut imaattumik aalajangiissasugut. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Inatsisartuni amerlanerussuteqartut tatiginassutimik apeqqusinngilaat. Naalakkersuisorlu Peter P. Olsen KNR-imit pisoq pillugu oqaaseqartinniarlugu attaviginerani ima e-mailikkut akissuteqarpoq. Amerlanerussuteqartut tatiginninnerat tigulluarpara. Taamaammat suleriaqqinnissaq sukumiisoq maanna tullinnguuppoq. Pisoq ilungersunartutut naalakkersuisutut tiguara. Eqqartorneqartut ilarparujussui naalakkersuisuunngikkallarnerma nalaaneersuupput. Taamaammallu misissueqqissaarnissaq pisariaqarpoq. Peter P. Olsen naalakkersuisutut aprilip 23-ani 2021-mi ivertinneqarpoq. Inatsisartut tatiginninnginnermik taasitsinissamik pinngitsoortitsinissamut siunnersuut ippassaq nalunaaqutaq 21.20, tassa unnukkut nalunaaqutaq 8-nut tanneq sisamanngortoq taasissutigaat. Inuit Ataqatigiit Siumullu taasitsinnginnissamik akuersipput, tassalu Peter Olsen naalakkersuisutut suli atuuffeqarpoq. Angut Ilulissani illoqarfiup qeqqani Pisiffiup eqqaani ippassaq ualikkut aallaasersortoq politiinut nalunaaqutaq tallimat qeqqata qaangernerani nalunaarutigineqarpoq. Politiillu sumiiffimmut apuummata angut pinaaserpoq silaannarmullu eqqaasilerluni. Inunnillu ajoqusertoqannginnissaa anguniarlugu angut politiinit qimaaginnartinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jens Rønberg KNR-imut taama oqarpoq. Kingorna politiit aallaasersortumut sianerput. Sianerfigaarput oqarfigalugulu aallaat ilissagaa politeeqarfimmukarlunilu. Peqqussuterput malillugu iliorluni nammineq politeeqarfiliarpoq. Politeeqarfimmilu nalunaaqutaq 17.47 tigusaraarput, Jens Rønberg oqarpoq. Ilulissani politiit Pisiffiup eqqaani silaannarmut eqqaassoqarnerani takunnissimasunik suli oqaloqatissarsiorput. Takunnissimaguit politiit oqarasuaataanut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Taavalu qulequtarisatsinnut. Angajoqqaat sinerissameersut Qaqortumi annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Ivaaqqamiittuutitaqartut suli toqqissisimanngillat. Arnallu inuusuttup Ivaaqqami najugaqartup kinguaassiuutitsigut atornerlunneqareerluni septembarip aappaani erneriasaarnerata kingorna angajoqqaat sinerissameersut akisussaasunut arlalinnik piumasaqaateqarput. Kisianni Nuummeersoq Arnannguaq Schmidt uani annertuumik innarluuteqartut angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugalimmik paneqarpoq. Tassani najugaqartut ilaata kinguaassiuutitigut atornerlunneqareernermi kingorna sianigineqarnani naartoreerluni ernineqata kingorna angajoqqaaqatinilu soorlu ima piumasaqaateqarput. Unnuarsiortut arnat angulluusariaqassapput pissutigalugu arnat unnuarsiortut arnanut sullitanut isertartussaammata. Angutit unnuarsiortut arnanut sullitanut isissanngillat. Taanna piumasaqaatinut ilaavoq. Ivaaqqami ilungersunartumik pisoqareersoq najugaqartut arnat allat uani Ivaaraq tungujortumi najugaqartut nakorsamiit misissuiffigineqarput. Ivaaqqallu immikkoortortaqarfiani uani sungaartumi najugaqartut suli misissorneqarsimanngitsut angajoqqaat oqarput. Ivaaraq marlunnik aveqqasuuvoq. Uagut angajoqqaat illuatungaani tungujortumik tassa taakku tassani eqqugaassuseqarfimmiorpugut. Kisianni aamma illuatungeqartoq Ivaaraq sungaartumi. Sungaartumiittut ajoraluartumik aamma akulerutsinneqanngillat uunga pisumut uffalu aamma taakku attuumassuteqartut. Ivaaqqami sulisussaaleqisoqartarnera angajoqqaat arajutsisimannginnerarpaat. Taamaammat annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni sulisut naamattut sulisorineqalernissaat angajoqqaat aamma piumasaqaatigaat. Piumasaqaatigisarput una saqqummiussarput sulisut normeringi amerlassusaat amerlineqartariaqarpoq. Imaappoq suli aningaasaliissutinik pisariaqartitsivoq ima Ivaaraq. Piumasaqaatinut sinaakkutini malinninnerussaguni. Uagut takoreerparput meerartagut qanoq sinaakkutaqartut. Sulisut arpapput. Sulisut ulapipput. Sinerissameersut angajoqqaat Ivaaqqamiittuuteqartut piumasaqaataat isumaginninnermut aqutsisoqarfimmut piumasaqaatigineqarput. Tusaaniarneqassallutik Arnannguaq Schmidtip neriuutigaa. Ila Ivaaraq selvstyre ataatungaaniippoq. Aaqqissugaanera qullersat isumagivaat. Taamaattumik sinaakkusiortut ukua nassuerutigisariaqarpaat, aaqqissuussinerput iluatsinngilaq. Ivaaqamili pisumut angummik 62-inik ukiulimmik tigusarinnittoqarnera taassumalu nassueruteqarnera pillugu ima oqaaseqarpoq. Soorlu paasigipput tusagassiuutitigut tigusarinnittoqarsimasoq. Ilutsigut eqqisserusoqaagut. Aamma isumakkeerinnikkusoqaagut. Neriuutigaluaqaara tamannik nassueruteqarumaartoq. Angajoqqaat sinerissameersut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Ivaaqqamiittuuteqartut piumasaqaataat isumaginninnermut aqutsisoqarfimmiit akissuteqarfigineqarnissaat sulissutigaarput. Polenimut raketsimik ippassaq igeriussasoqarneranut tunngatillugu maanna takusaqassalluta Donald Trumpillu 2024-mut præsidentinngorniunnermut sassarneranut tunngatillugu aamma ilaatigut takusaqassalluta nunanit allaniit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Polenip Ukrainep killeqarfianit 6 kilometeritut ungasitsigisumi illoqarfeeraq Żebbudow raketsimik marlunngornermi unnukkut eqqorneqarmat inuit marluk toqutaapput. Polenimioqartussat taama nalunaaruteqarput. Polen nunat killiit illersoqatigiiffianni NATO-mi ilaasortaavoq. Nunalu NATO-miittoq saassunneqarpat NATO-p pilersinneqarnerani aalajangersakkami immikkoortut tallimaat artikel 5 atuutilersinneqassaaq. Nunat NATO-mi ilaasortat sinneri qisuariaateqassallutik. Kikkut raketsimik igeriussisuunersut suli ilisimaneqanngilaq. Ruslandili raketsimik igeriussisuusoq Ukrainemi oqartussat marlunngornermi unnukkut oqaatigaat. Ruslandip illersornissamut ministereqarfiata tamanna ilumuunnginneqarpaa. Ruslandimi nutaarsiassaqartitsivik Interfax taama allattoq nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Rusland Ukrainep Polenillu killeqarfiata nalaanut saassussinngitsoq Ruslandip illersornissamut ministereqarfia allappoq. Ruslandillu Polenimut raketsimik igeriussisimanissaa ilimanaateqanngitsoq NATO-p qullersaa Jens Stoltenberg tusagassiortunut sassarluni ullummi pingasunngornermi oqarpoq. Ukraineminngaanniilli raketsi igeriunnerliorneratigut Polenimut aallartoorsimanissaa ilimaginerullugu Bruxellesimi tusagassiortunut oqaatigaa. Piaaraluni saassussinerunersoq takussutissartaqanngilaq aamma Rusland NATO-mut saassussiniarnersoq takussutissartaqanngilaq. Qaammaterpaalunni isumaliutigineqartarsimavoq maannalu uppernarsineqarluni. USA-mi præsidentiusimasoq Donald Trump republikanerit sinnerlugit præsidentimut 2024-mi qinersisoqarnissaanut sassarniarluni aalajangerpoq. Amerika toqqissisimanartileqqissavarput, Amerika torrattunngorteqqissavarput, Amerika anginerpaanngorteqqissavarput. Qujanarujussuaq, Guutip pilluaqqulisi, qujanaq. Trumpili republikanerini siornatigornit pissaanikinneruvoq. Republikanerillu sinnerlugit præsidentimut 2024-mi sassartinneqarnissaa suli nalorninarluni. Anders Agner nittartakkakkut nutaarsiassaqartitsivimmi kongressen.dk-mi aaqqissuisuuneq taama oqarpoq. Pingaartumik ataaseq Donald Trumpimut unammillertaalluarsinnaasutut nalilerneqarpoq. Tassaavoq naalagaaffimmi Floridami guvernøri Ron DeSantis qinersinermi naammassineqaqqammersumi amerlanerussuteqarluartunit taaguunneqarluni guvernøritut qinigaaqqittoq. Republikanerit præsidentinngorniunnissamut Ron DeSantis sassartitassaattut suli nalunaarutiginninngilaq. Trumpimut ajugaanissamik periarfissagissaarnerusut akornanniippoq. Republikanerit præsidentimut sassartitassaattut Trumpimut unammillertaalluarsinnaasut akornanniilluarpoq, Anders Agner oqarpoq. Taassuma naatsorsuutigaa DeSantisip qineqqusaarnissani nalunaarutigiguniuk allanik unammillertissaqaraluarluni DeSantis Trumpilu naligiillutik unammiumaartut. Four stage engine start. Three, two, one. Boosters ignition. NASA-p qaammamuliartaataa nutaaq Artemis siullerpaamik aallartinneqarpoq. Inuusanik pingasunik misiliutaasunik ilaasoqarluni. Floridami taama saqqummiussineq USA-p qaammamuliartartunik ukiut 50-it Matuma siorna qaammammuliartitsineraniit qaammammuliartitseqqinnissaanut alloriarnerujussuusoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Isiginnaartut Artemisip Kennedy Space Centerimiit qilap tungaanukarneranik Titusvillemi Space View Parkimiit isiginnaaramikkit tipaatsuataarput. Artemisip sapaatit akunnerini pingasuni qaammammukarluni timminissaa pilersaarut malillugu ingerlassappat inuttaatinneqartut inuusat qaammammut missapput. Taassuma kingorna Manerissuarmut decembarimi millutik nunarsuatsinnukaqqissallutik. NASA qaammammuliartartunik sisamanik tullissaanik 2024-mi qaammammuliartitsinissaminik neriuuteqarpoq. Inunnik qaammammut 2025-mi mittoqassasoq neriuutigalugu. Nunarsuatsinnut uteqqeriarutta maanna allarluinnarmut, tassami nunatsinni assammik arsarluni VM-ertoqarnissaanut Kommuneqarfik Sermersooq Naalakkersuisullu aningaasaliineranut tunngatillugu maanna tusagassaatta. Nuummi assammik arsarluni VM-imut anguniuttoqarnissaa qanilliallaqqippoq. Nunattami VM-ertoqarnissaanut aappaagu katersuuffiunissaanut Kommuneqarfik Sermersooq tapersiilluni 1 millioni koruuninik aningaasaleereerpoq. Taannaannaanngilarli. Inatsisartummi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaata timersornermut immikkut 1 millioni koruuninik aningaasaleeqqittoqassasoq akuereqqammerpaa. Tamanna pivoq Naalakkersuisut arnat assammik arsarlutik nunatsinni VM-imut anguniunnissaannut aningaasanik qinnuteqareernerisa kingunerisaanik. Aappaagu VM-imut anguniunnissamut iligiit Amerikap Avannaamiut Caribiamiullu peqataanissaannut aningaasat atorneqassasut siunertaavoq. Aningaasatigulli toqqammavissat suli qulakkeerneqanngikkaluit kommunip Naalakkersuisullu tapiinerat assammik arsartartut kattuffianni TAAK-mi siulittaasup Carsten Olsenip nuannaarutigaa. Pan Am 2018-imi misilittakkat maannalu tapersersorneqarnerput tunngavigalugu assartuinermut ineqartitsinermut ullutsinni akit atuuttut pissarsiarisariaqarpagut. Taakkuussagunarmata aningaasartuuteqarfiunerpaajusussat. Taamaasereerpallu suliniut aallartivissanersoq siulersuisuni isummerfigissavarput, Carsten Olsen oqarpoq. Naallu aaqqissuisuunissaq neriuutigigaluarlugu TAAK-p akiitsorpassuaqartilernissaa pinngitsoortinniarneqartoq siulittaasoq nassuiaavoq. Tamakkuuppullu ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiinitsinni takutissinnaasagut. Nutaarsiassat allallu KNR-ip avammut saqqummiuttagai knr.gl-ikkut takuneqarsinnaassutillu malinnaavigineqarsinnaaneri naggasiutigalugu matumuuna eqqaasitsissutigiinnassavara. Silamut ilimasaarut DMI-meersoq Sara Brandt imaluunniit Sara C. Brandtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi torlu.